Velkomin. Hjartanlega velkomin til Elklott. Ef ekki að fá okkur smá morgumat áður en byrjum með það? Við erum hérna, búum mjög svona konvíniently fyrir neðan hérna svona mótorhjóla og hérna vespuverslun, þannig að það gott að hafa svona hauk í hornið þar. Hérna erum við með þessi, hérna, smá svona franskt croissant og svo erum við með svona klassískan spænskan ensamada. Geðveikislega gott bakkelsi. Ég á ekki vilji í kaffi það. En hún gerir sko beila kaffi, það er allir sammála það. Já, nei, þú veist, er þetta ekki, hérna, líf námsmannsins að vera með þarna svona. Þetta er bara eitthvað efrakarla, þetta er sem alveg bara gefur sér. Gerðu svo vel. Og það er mjög rómantískt og notið sólarina, sko. Nú er enda bara í góðu veðrinu verið að undirbúa jólin hérna. Það verið að hengja upp allt helsta skrautið. Besti bjórinn, hann er innst í götunni. Það er minn maður Juan Comillo sem að tekur alltaf hérna, mjög vel á móti mér. Við möttir hitta hann eftir. Það er náttúrulega frábært að búa svona, í svona lokal hverfi það sem bara, þú labbar bara 20 metra og þá er hérna, vínbar sem tekur á móti þér og svo veitingastaður og svo annar veitingastaður og svo kaffihús og svo þvottahús. Hérna opnaði nýr kaffistaður í bara hvað, bara fyrir tveim vikum eitthvað. Ég náttúrulega keypti mér strax bara kaffikort og þetta er orðið að vera mínum lokal stað. Buenos días, mucho gracias. Ég held að við séum bara heppin í dag og að Juan Camillo sé að vinna á mínum uppáhalds lokal tapastað. Buenos días, amigo. ¿Qué tal? Ja, para mí y mi dos amigos, tres cervezas. Það eru bæjarstjórnarkosningar og það eru heitar umræður. Hérna kemur, hefur við eitthvað að spila tennis? Ég held að skiptunum sé fyrir bara hvert sem er sama hvar á sko, náms- eða lífsleiðinu. Því að þegar þú ert með þetta tækifæri til þess að fá svona greiðan aðgang að bara glænýri menntastofnun og glænýri menningu veistu, gegnum alþjóðasviðið í HR sem var líka bara brjálæslega liðlegt og þægilegt í öllum hérna, samskiptum. Þó að pappi sinni hann sé alveg frekar mikil, þá var þetta bara einhvern veginn. Þetta er alltaf auðveldra heldur en að flytja einn út upp á þetta innstæmi þegar þú ert orðinn eldri, sko. Þannig að maður græðir svo mikið á því að koma inn í nýja stofnun með nýja kennara og nýtt umhverfi, nýtt tungumál eða þú eru áhugað því og reyna svona að setja þig einhver aðstæður sem þú þarft að takast á við nýja hluti. Svona ólíkar áskoranir frá því að þú færð svona dag frá degi á Íslandi og ég held að það sé alltaf sama hvernig þú kemur undan þessum áskorunum, hvort þú brotnir og sért mjög mikla heimþrá eða hvort þú bara blómstir alveg í hérna, nýju landi, að þá myndu svona ultimately alltaf fá rosalega mikið úr þessu og þú myndi aldrei nokkuð sjá eftir því að hafa stigið skrefið og farið út, sko. Þannig að ég myndi mæla með þessu fyrir alla.